Ondel-ondel disuntik pasien dulu ya. Oh no. Nggak usah takut. Nggak sakit kok. Cup, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Haus nih. Wow. Enak. Ih, ondel-ondel mulutnya bau. Hah? Pasti belum sikat gigi. Ayo sikat gigi dulu. Dibuka mulutnya. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Wah, gigi ondel-ondel sudah bersih dan wangi. Wow. Ayo nyanyi lagi. Oke.